Bonjour, je suis heureux de vous retrouver ce vendredi pour ce 55e numéro de la chronique positive. J'espère que vous avez fait hier la liste de vos envies et que vous avez commencé à regarder les démarches à entreprendre pour vous engager concrètement dans la réalisation de vos désirs. Je ne le dirai jamais assez, réalisez vos rêves, allez jusqu'au bout sans vous décourager en route, c'est le meilleur moyen de faire grandir votre bien-être, votre bonheur et surtout de garder une bonne santé tant physique que mentale. Aujourd'hui, je souhaite réagir à un article qui parlait du problème du ronflement dans le couple. Que ce soit madame ou monsieur qui ronfle la nuit, cela peut vite devenir un cauchemar pour le conjoint. En l'absence de solutions réellement convaincantes pour atténuer le ronflement, il existe alors 4 solutions possibles pour assurer la qualité du sommeil de son conjoint. La première, si le ronflement est léger et occasionnel, c'est de choisir un lit plus large afin de permettre de prendre ses distances et ainsi de limiter le bruit. Le deuxième est de mettre des bouchons anti-bruit dans les oreilles, à n'adopter que si vous ne devez pas vous lever avec l'aide d'un réveil le matin. La troisième est de vous coucher ensemble et de changer de pièce dès que la première personne s'endort. Et enfin, la quatrième et dernière est la plus radicale, c'est-à-dire faire chambre à part. Cela n'a rien de négatif et peut même être très pratique. Chacun peut mieux gérer son temps de sommeil, et notamment pour ceux qui ont des horaires décalés, et chacun peut adopter une chambre qui lui ressemble. Chacun peut trouver drôle également et plaisant de rendre visite à son conjoint dans sa propre chambre. Maintenant, si la personne qui ronfle n'accepte pas que vous alliez dormir dans la pièce d'à côté, c'est qu'elle ne vous respecte pas, tout simplement. À vous de choisir alors entre votre conjoint et votre santé. Je vous retrouve lundi, passez un bon week-end et portez-vous bien et ne ronflez pas trop. Au revoir.